бий нёгер. Сени жанынгы да Жаратхан Аллах сюймеген. Тамата къарындашынг ол эте аурудан ауруйду. Анга жарарыгъы ол акъ маралны сютюдю. Аны тутарыгъа ана къарындашынгы итиди. Бий нёгер баргъан эди, ана къарындашына ит тилей. Бий нёгерни ала къонакъча кёрмелле. Бий нёгерге ала ит кючюклерин бермелле. Андан баргъан эди Къубадийлагъа бий нёгер. Къубадийлары уа эки парий кючюк бердиле. Энди ол кийикни мен сюре ызлай тебредим. Уллу Бахсанны да бийик тауларына ёрледим. Сен кийик эсенг, илишанга салып атма къой. Саулукъ марал эсенг, эмчегингден сен тартма къой. Мен кийик тюйюлме, Апсатыны ариу къызыма. Мени къоймай эсенг, сен сау къайтмагъын ызынга. Ашадынг, ичдинг, бизни къаныбыздан тоймадынг. Биз хариплени да бу къая аралада къоймадынг. Сау бол.